Каратал ауылы тәүге тапқыр урындағы башлангыстарды яклау программаһына кушылу өчен эш планы кабул итте. Онда социаль өлкәгә кагылган проблемалар арасында авылдыклар бауа мәсьәләһен хәл итүне өстенлекле итеп куйды. Каратал авылы элегилектән үзенең төҙөклөгө, социаль инфраструктураһы буенча күркәм, котлы авылдарның береһе. Авылда әле мәктәп, балалар баксаһы, мәдәният йорты, китапхана, мәсет әүдем эшләй. Шулай ук агинәйҙәр, атайҙар ҡоро булдырылған. Ветерандар, ҡатын-ҡыҙҙар советы ауыл халҡы менән берлектә эшләп килә. Бөгөнгө ауылдың терәге уңышлы эшләгән крәҫтиән фермер хужалыҡтары ла бар. Сөнки элекке совхоз бүлексәһе генә булған ауылдың күҙ терәп торғаны ла шул фермерҙар. Баймак совхозының иң ҙур отделениеләрҙән береһе бүлексәһе. Халыҡ мында бик эшсән булды, эшләнеләр, эштә барды. Ауылда мына әргәттерәне ҡараһағыҙ, бик әйбәт итеп төҙөкләндерелде. Бөгөнгө көндә лә Ҡаратал ауылы бик әйбәт йәшәп ята. Хәл итә торған мәсьәләләрҙең береһе ошо мәктәптең яңы булыуға ҡарамаҫтан тәҙрәләрен яңыртыу мәсьәләһе тора. Икенсеһе ауылдың эсендә асфальт түшәү. Яңы урамға инде халык нимәте өсөнсө мәсьәлә зыяратты кәртәләү, тимер баганалар тотып, йылда бер 3 йыл һайын кәртәләп тормаҫ өсөн. Һәм иң һуңғыһы инде таш кисеү дигән беҙҙең бер инеш бар, шуны быуып, һыу һаҡлағыс эшләргә инде. Беҙҙең бөгөнгө көндә Ҡараталда һыу мәсьәләһе бик ауыр. 146 йорттан торған был ауылда 300-гә яҡын кеше йәшәй. Ауылдың киләсәге өмөтлө, район үҙәгенә лә яҡын. Халыҡ күберәк мал көтөп, ҡош-ҡорт үрсетеп йәшәй. Ҙур һыу ятҡылығы булмау сәбәпле, йылдар ҡоро килгәнлектән, янғын осраҡтары ла ауыл халҡын ҙур хәүефкә һала. Киләһе йылға программала уңышлы ҡатнашып, инде нисә йыл үҙҙәрен борсоған һыу мәсьәләһен ыңғай хәл итеүҙәренә өмөтө ҙур урындағыларҙың. Аҡбурын ауыл сельсовет буйынса 5 ауыл ине. Шул 5 ауылдың эсендә Ҡаратал ауылы. Ҡаратал ауылына әйтеп киткем килә, самый берҙәмлек, самый теге егәрле халыҡ йәшәй. 5 ауылға ҡарағанда иң көслө ферма. Ошо ауылда иң һәйбәт фермалар сохраняться итеп ҡалды. Берәүлә емерелмәне, инде егәрле халыҡ йәшәй. Монда көслө ферма шул Юнусбаев Айбулат весь социальный программаларға ярҙам итеп тора. Ауылда эсен эш төҙөкләндереү бара. Быйыл мына благоустройство буйынса мәктәп тирәһендә, клуб тирәһендә, садик тирәһендә юлдың знаклары ҡуйылды. Полный комплект буйынса эшләр шул мәсьәлә буйынса бара. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһына ауыл халҡын борсоған бер нисә мәсьәлә тәҡдим ителде. Халыҡ бик әүҙем башҡа проблемалар буйынса ла сығыш яһаны. Күпселек тауыш менән таш кисеү ятҡылығында бар технологияларға яраҡлаштырылған быуа эшләргә тигән фекергә килде улар. Ҡаратал ауылында йылғалар юҡ. Бәләкәй генә шишмәләр. Эсер һыуыбыҙ ҙа шул шишмәнән, мал көтөү малдарыға ла шул шишмәнән һыу. Шул бер бәләкәй генә таш кисеү тигән шишмәбеҙ бар, шул шишмәне проблема тора быуып ҙурайтырға тигән. Йәй буйы малдар да, ҡош-ҡорт та һыуһыҙ ыҙлайбыҙ. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһына ҡушылыусылар һаны арта бара. Башта кешеләр мәғариф, мәҙәниәт өлкәһенә ҡағылған проблемаларҙы хәл итте. Хәҙер яйлап социаль, иҡтисади өлкәгә лә иғтибар йүнәлтә башланы. Был иһә ауыл урамдарын яҡтыртыу, торлаҡ коммуналь хужалығына ҡағылған мәсьәләләр. Шулай уҡ урында янғын һүндереү проблемалары ла юҡ түгел. Рушания Рәхимова, Рим Янтурин, Яңылыҡтар.